Hamjago, hamjago, ang nono hamjago. Thwiyasakni bagwino ang nono hamjago. Nono karwi ang tei kebono hamjakya. Nwng se ani langma, nwng se ani duniya. Ang nono karwi bahai khe oinono hamjagwi mannai. Nwng baino ang thwiyasak hamjagwi thangnai. Nwng le ano ulo yakarwi de kwlangno, abo ang siya khu. Haiphano nwng ano yakarwi kwlangano hai ma tongo. Nwng ano yakarwi kwlangkha hwnkhe ang o duniya o bahai khe tongsinai. Nwng bai mangsi tongnai hinwi uansukjak ang le. Ang bahai khe tongnai ba nono karwi? Ang nono simino hamjago. Nwng kwrwi khe angbo kwrwi, nwng tong khe angbo tongo. Ang nono karwi tei tongwi manglak. Nwng ba ano kok riwi da yakarwi kwlangno? A kokrokno pogwi da thangno? Bwrwirokni bwkha ba aswk da kwlai wng khwna? Chwlarok bai thwngjagwi mang tongsinani. Chwlarok ba tamo bujina silangliya de tei? Chwlarok aswk bwkhano kwrak hinwi ta uansuk di, bwrwirokni bwkhano bo kisa uansuk sidi. Amswk kubui bwkha bai hamjagwi tong bo se hamjakmung ri maya nwng chwng. Norok video no chajak khna kha khaio. Norok channel kwtal wngwi tongo hwnkhe subscribe khai ridi. Tei video no chajak hwnkhe like kaisa riwi share khlai ridi. Hambai all views.